võtan su jälle kaasa endaga. Ma tean, et ema ütles mulle, et teil on lumeuputused, pole sellist õudust olnud. Te lükkate lund ja ma võitlen okkaliste põldmarja põsudega. Sellepärast, et varsti hakkavad nad väga palju kiiremini kasvama. Ja siis mul kaob kontroll ära nende üle. Aga ma tahan siia saada iluaeda. Ma tahtsin sulle seda öelda, et ma hakkan lisama järjest nüüd kollektiivi jaoks kollektiivi küsimused ja vastused. Sest nad jõuavad järjest tihedamini minuni. Ja kollektiivi ma teenin nii, et kui sa oled julge, sa esitad oma küsimuse otse, aga julgus on esimene samm muutuste poole. Ehk siis julgus algab kuskilt, nagu iga teekond esimesest sammust. Kui sa julged hakata asju välja ütlema kõva häälega, nii et sa ise kuuled ja oled nõus sellega, mis sa välja ütled, siis ka see on üks märk, et sa oled ärkamas, sest sa oled oma sisemises veendumises, sisemises tões kindel. Seni kuni sa ei tea, kelle... Kelle tõde või tõe järgi sa elad või tegutsed, seni sa magad. Ma arvan, sa ei kuulegi seda juttu. Aga kui sa kuulad, siis võibolla sa oled mu vana tuttav keegi, kes tahab teada, millega ma tegelen ja mis asja ma räägin ja kas ma olen täitsa ära keeranud või... Ei ole, ma olen täitsa üles tõusu teel. Ehk siis ma olen oma ülesande täitmisele asunud. Mis on meie kõigi eesmärk? Aga mis on iga ühe ülesanne? Seda selleni pead iga üks ise jõudma. Ja au sõna ma ütlen sulle, et see on põnev teekond. Ma ei ole kunagi arvanud uskudest. Mind on tahetud kutsuda väga erinevatesse religioonidesse. Üldse mind on tahetud kogu aeg igale poole kutsuda. Ja täna ma tean miks. Aga... See on olnud päris lahe tegelikult. See on annud mulle aimu, et tähendab minus on midagi, mida tahetakse. Muidugi on. Kui sa oled siia tulnud, et jagada valgust ja armastust, siis sa seda ju jagadki. Ka juba alateadlikult. Abi. Nad on hästi valusad. Ma tean, et siin on, et see on see mägi, kus need augud on ja siin on nii mutid kui hiired kui maod. Ma loodan praegu maod magavad. Eriti kuna päike siia peale ei paista, nii et mutid ja hiired need kuulevad, need ei tule kuskile välja. Need tulevad õhtul, siis on kassid õnnelikud. Nii. Kas siin on veel neid okkalisi või? Nüüd on vanad lilled. Reha tahab siit üle jälle käia, selle vana risu ära saada. Näed sa, oma aias teed mägi ronnist. Ah,
kordan endiselt ka seda juttu, et ma meeskonda kutsun. Kogukonda arendama, laiendama, sest ärkamine on alanud kiirem. Kui sa oled keegi, kellele meeldib asju alustada, lükata, organiseerida ja sa tunned, et sulle meeldiks minuga koostööd teha, sest minu käes on kogu ülesande suurus, laius. Ja mul on ka öeldud, et see meeskond on olemas. Ma ootan, et te nüüd minuni jõuate. Sõni, tule appi. Tule, tule appi. Vaata, siin on üks. Ma ei tea, kas sa näed, aga siin on üks suur pesa. Vaatame, mis ma taga teha saan. Miks ta ei võiks olla lihtsalt niisama, miks ma üldse teda siit ära lõikan? Tead sa, teda on siin lihtsalt nii palju metsikult ja ta lõhub hästi palju. Ta on mul sealt selle aia tõmmanud traadid katki, sellepärast ma nüüd sealt puhastan ära, mul on veel väike jupike jäänud. Aga ettevaatlik ja tülikas töö. Ai, näed sa, niimoodi ta siin võitab minuga praegu. Või mina temaga. Igal juhul. Igal juhul koostöö toimib. Tasa ja targu, ma jõuan eesmärgini. Ja just nimelt selle pärast, et ma tahaks siia omale midagi ilusat teha. Seda ühte unistust oma aiast, mida ma olen kandnud endaga kaasas. Vanaemal oli mähel kuragi kõige ilusam kiviktaimla, mida ma lapsepõlvest teadsin. Ja mulle nii meeldis see kiviktaimla ja need taimed. Ja nad kasvavad siin. Kui me käisime, ronisime sinna üles otsa, siis ma tundsin ära oma tuttavad lilled vanaema aiast. Nii et ma arvan, et ma saan vaikselt neid hakata siia tooma. Andma neile uue kodu ja uue pere. Oot selline mõte on. Ikka jälle oma unistuste täitmine igas päevas natukene midagi. Teadlik manifesteerimine. Aastaid tagasi mul oli oma megatore müügimeeskond ja ma tegin neile treeningut, kuidas unistada. Kas sina oled üldse unistanud oma elus teadlikult, teadvustanud? Et ma nüüd unistan ja millest, miks selliseid asju, kui sa ei ole. Anna teada, paneme ühe gruppi kokku ja teeme ühe koolituse, ühe unistamise ringi. Mu isiklik blogi, mis on 2009 aastast, just nimelt sellest, kuidas unistusi teoks teha. The way from dreams to reality, ehk unistustest reaalsusesse. Ja tegelikult 2009 aasta, kui ma selle blogi lõin ja selle pealkirja panin, see on kahekeelne algusest peale, eesti ja inglise keeles olen ma sinna erinevaid asju kirjutanud. Aga alles nüüd mõned kuud tagasi sain ma aru, et mu hing on teinud neid samme niivõrd läbi elu, et see
isegi see blogi pealkiri The Way From Dreams To Reality, see tähendab teekond 6D-st 3D-sse. Ehk siis minu hing lõi juba selle blogi selle teadmisega, andis mulle teada, et ta on tulnud viimati 6D-st, 6. dimensioonist, vibratsioonidest. Need unistused olen ma ise enda jaoks loonud 6. dimensioonis ja neid nüüd toonud omale siia materiaalsesse, reaalsusesse, 3D-sse. Ja selle teadmine või selle infoni arusaamiseni jõudmine andis nii palju mulle juurde seda usku oma intuitsiooni, millega ma olen läbi elu tulnud. Ja täpsemalt manifesteerima, ehk siis oma elu looma teadlikumalt veel. Ja. Ja. Igal juhul seda on võimalik õppida. Ja ainult harjutamine teeb meistriks. Ma arvan, et ma olen sel alal oma 10 000 tundi ära teinud. Ja olen ka edasi andnud. Nii et pay it forward once more time. Ma hea meelega aitan seda, kellel on endasse ja oma loomisesse usku ja tahe. Teeme sellega midagi, selle tahte ja usuga. Ma vahepeal jälle trõbistan siin. Sa mõtle ja kirjuta. Kirjuta kas või alla kommentaaridesse. See jõuab, nõuab julgust. See nõuab julgust. Lihtsam on, oota suli, libe, oota, hoia juurikast kinni. Nii, aja, ammuta. Ammuta, ära ammuta, aja, aja. Oota. Nii. Selle põusab, pidi ma praegu kätte saab. Oota, vasab pesi. Mõlema käelisusest. Kas ma ükskord rääkisin? Vahet ei ole. See on kuskil. Ma olen maininud küll, et jälle näed jooksvalt üks asi, mida tasub harjutada ja õppida, et mõlemad käed sul võrdselt õpiksid töötama. See on jälle seotud teadvustamisega. Väga hea treening. Ma ise ka unustan selle ära. Tuletati praegu mulle läbi sinu meelde, läbi olukorra. Keerame. Kõik kivid on ju lahtised, aga siis neist ei saa ju kinni võtta. Kus sa oled? Oho, siin. Ja sina. Kuku. Niku nad kuskil maaga kokku puutuvad, nii ajavad juured alla. Ja nii võib üks väet olla kinni 5-6 kohast. Nii. Siin üleval ma näen küll, et on ka midagi. Ma saan siin vähe. Tõmban või tuti vähe. Lambad on siin ja lambad on seal. Kas need magavad püsti jalu? Nad on vahepeal nii vait. Ma pole näinudki, kuidas nad magavad. Aga nad seisavad liikumatult siin praegu. Kolmekesi. Nad ei söö. Aga ma ei näe, mis nende näod teevad. Seisavad niimoodi liikumatult. Äkki nad magavadki minu. Nad on nüüd mul 4 päeva jälle olnud siin. 4 kuud neid ei olnud. Nii kahju oli, kui nad ära läksid.
aga nüüd nad on tagasi ja neli mastiffit. Ja ma ootan ja ootan mastiffi kutsikat ja pidi tulema nüüd ja peremees ütleb, ta ei tea, kus nad on mägedes kuski. Nii, vaata, ma teen sulle maja sinna. Aga ma pean neid kontrolli ära hoidma, et nad siia roovama ei hakka. Ma ütlesin teist korda oma tekstis praegu, et ma pean neid kontrollima. Kas ma tõesti pean seda tegema? Ma lihtsalt vist tahan seda teha. Ja lähme edasi. Lõhmusi mammud. Mis teete seal? Vaata, kui palju ma sain puhtaks praegu. Yes! Nii. Ja siis meil on veel üks tore töö, kui meil see on tehtud. Aga meil on kogu aeg töö, meil sellega probleemi ei ole, meil on kogu aeg. Ma vaatan lihtsalt enesetunde järgi, mida ma saan, mida ma jaksan, mida ma tahan. Mõne asjaga tuleb... Miilo, sa tulid kaamerasse, jah. Mõne asjaga peab ette valmistama ennast vaimselt. Läheb nädal või kaks ennem, kui võtan kätte ja ära teen. Kes tuleb aeda ehitama? Kes tahab ehitama tulla? Töö ja puhke läha, Kris. Majutus ja söök on minu poolt. See on tõsine projekt, sellepärast, et esiteks on selleks vaja investeeringuid. Teiseks on selleks vaja füüsilist jõudu. Ja ma tunnistan, seda esimest ei ole hetkel, ega teist ei ole hetkel. Peenrad on vaja luua, terass on teha. Ja kõige suurem projekt on aed. Ma tegelikult... Sest ülejäänu seisukorda ma tean. Aga et saada kasvatada praktiliselt aasta läbi... Kloostri jaoks. Nii tore. Sõnadega on nii lahe energiaid liigutada. Muuta. Minu jaoks on see väga armas väljend juba Raama klooster. Kloostri orgia. See on seda nime väärt koht. Võt nii ma ütlen. See on seda nime väärt koht, sest see nimi on väga võimas, tugev. Ja kõik saab kusagilt alguse. Siia meid toodi ja kindla ülesandega. Osa asju olen ma sulle juba öelnud, rääkinud, esitanud kutse näol sellest osa saada. Nii kogukonna arendamisel, nii füüsiliselt Raama kloostri ehitustöödel. Selles mõttes, et see on kogukonna staap. Ja kes iganes sa oled ja arvad, et sa tahad tõesti sellest osa saada, sa võid ka öelda, et ma tahan staabis olla ja osaleda. Assistent, kes sa oled või mis iganes. Selle asja nimi on personal assistant, jah. Et kes teeb kõike sama eesmärgi nimel, mida on vaja teha. Talu juures oli vanasti sulane, eks ju? Sulane oli see, kes aitas teha kõike, mida pererahva siis ei teinud, ei jõudnud. Meil kõigil on võimed ja piirid ja meil kõigil on omad ülesanded. Ja kui mul on info, mida teha, kuidas teha, siis ma ei peagi olema almighty, kõik võimas, et ma teen ise ka selle aia. Kas ma saaks sellega hakkama? Jaa. Lihtsalt ma tean, et see võtaks mult väga palju. Rohkem. Aega, energeetilist panust ja läbi selle kannataks teised asjad, mida ma tean, mida on vaja teha ka.
ja mis olenevad rohkem minust, ehk siis prioritiseerin ära, mida ja millal ma ise olen võimeline tegema. Siiamaani pool aastat saab kohe täis, pool aastat olen siin olnud. Jah, ma olen öelnud, et ma elan paradiisis, ma elan unistuste elu. Nagu sa aru saad, ei väsi ma imetlemast ega kiitmast. Ja nii on. Ja ma tean, et see, kes siia peab jõudma, see jõuab. Ja see on üks väga, väga suur, kuidas ma ütlen, on suurest sõelast läbi käimine, sest et nagu sa aru saad ja ma olen ka öelnud, et siia jõuagi igaüks. Ta on väga, väga tõsine enesega töö tegemise koht. Nii et sellepärast ma ka ütlen, et ärge tahtke tulla, palun kolmekesi. Suvel me tegelikult, me saame teha proovi, et on 3-4 kuni 5 inimest korraga selles mõttes, et saab ju telgiga väljas olla ja saab ka ilma telgita väljas olla. Vihmakorral mitte, vihmakorral ta peab telgis magama. Et see kõik on võimalik ja see on ka praegu võimalik. Ööd võivad praegu küll külmad olla, et tava inimene ei ole sellega harjunud, et siis väljas magada. Ma teen nüüd edasi tööd ja vaatan, kas mulle öeldakse midagi veel, et sulle edastada. Mingi aeg tagasi ma avastasin järsku, et me oleme jäänud korju. Aga ma sain selle külje lõigatud. Pügatud, sain selle mäe pügatud. Nii et nüüd ma vean need ogalikud ära. Ja siis tuleb rehaga käia üle. Siis vaatame uuesti, mis pilt on. Jagan sinuga seda rahulikku kulgemist, mis mu ümber on. Nii nagu siis läheb külla teile. Või näete, kus ta käib. Ups. Need tallekesed. Need on... Oi. Kui nunnu. Nad on 17 päevased. Kõikidegi lohe nad mängivad. Kepsutavad. See ongi kepsutamine. Selle sodime saime viidud. Oh, keegi on mul kohe jalgus. Me käisime künkadaga sellepärast, et meil on seda aeda siit lappida. Ja ma sain nii ilusad. Need sellised liikad peenikesed painduvad oksad. Nii et ma kisun nüüd need ära kõigepealt. Ja siis punume uue aia. Vaatame, mis pärast valmis on. Näe. Saigi see. Üks pool sai valmis. Nii tore oli. Päris head oksad valisin. Nii et sain ilusti nad niimoodi punuda. Teine pool jääb homseks. Aitab tänaseks küll. Ja oksi mul on. Ja siia on vähem vaja ka. Meil õhtu käes. Aga ma ei teagi, mis ta võib olla. Oh, kes meil seal üleval on? Kas sa näed? Hei! Jätkame oma aia podcasti. Aega on läinud mööda, nii mõnedki päevad. Ja praegu pilved läksid ära ja päike tuli välja ja natuke jahe on. Aga ma mõtlesin, ma nüüd tulen jätkan seda mäekülje tegemist. Vahepeal sai palju teisi asju teha. Natuke kivik taimlat seal maja ees ja külvasin seemneid sinna. Ja otsustasin, et siia ei tulegi mulle see kivik taimla nii kohe, vaid siia tuleb suvelille segu.
vaatame, mis sellest saab. Igal juhul ma tean täpselt, mis ma tegema hakkan. Prillid võtame ära. Ma tegin tundide viisi praegu arvuti puhastust. See on valus. Aga praegu mul pole vaja väga palju näha, nii palju vaja näha, et mida teeb reha. Ehk siis kõik see vana risu tuleb mul siit ära kraapida. Ja siis nii, ma sain ühe osa valmis. Ma vian vahepeal selle hunniku ära. Pilved liiguvad siia, sinna kunagi ei tea. Ma ei taha, et jääb siia keset teed. Ja ta läheb mul sinna aia äärde. Selle ära voolanud tühimiku täitmiseks. Sinna ma hakkasin panema juba sügisel igasuguseid neid jääke ja asju, mis tulevad. Ja kivid sorteerin siit seest välja. Neid läheb mul vaja teise peenra ääre jaoks. Nii et, me teeme edasi. Kui sa näed seda, kui palju on nende pisikestel kiisudel elus mängu asju. Küll need mutid, küll mingisugused samasugused väikesed hiired. Väikeste erinevustega ühe suuruse sisalikud. Kõik meie maja sisalikud on ilma sabadeta, kui nad veel elus on. Selline põnev. Ja mul on kogu aeg teatri etendus suu kõrvuni peas. Nad on nii lahedad. Au! Seda ei olnud sinna vaja. Nii. Nüüd sorteerin. Mis läheb sinna aia äärde ja mis läheb peenra äärde. See on mu kohalik ehitusmaterjal. Ja teda tuleb kogu aeg juurde, tead. Tegelikult saab siit samast ka puud kätte. Aga mina seda üksinda ei jõua teha. Vähemalt siia nii pole jõudnud. Kõige muu peale läheb praegu palju energiat. Tähendab, tuleb sooja energia osta. Oh, ma viin vahepeal need ära, siis saab osa ära. Hoppagi! Nii! Ära nüüd mul pudene kõik siit. Nii, no! Lähme vaatama, kus see läheb. Päris hea vaheldus on jooksed aga mäest üles mäest alla. See suli on kogu aeg minuga koos ja suli on kogu aeg minuga koos. Oh, millised peenrakivid. Mul oleks nii hea meel, kui mul on nii hea meel. Kui inimesed hakkavad järjest rohkem aru saama, et vanaviis enam ei saa, tuleb teha asju nii nagu sa kunagi ennem pole teinud. Ainult niimoodi me loome uut. Igaüks. Meist teeb midagi iga päev sellist, mida ta pole ennem kunagi teinud. Läbi selle me areneme, me õpime. Ma näitan sulle, see kõik on võimalik iga päev õppida midagi uut tegema. Mida sa mitte kunagi ennem pole teinud. Ja see viib sind edasi. Ja niimoodi me saame ehitada uut maailma, kui iga üks teeb
sellepärast, et meie tegemised on nii erinevad ja vajalikud. Sellepärast, et oskuste jagamine ja ühendamine on see võti, mis loob uue tsivilisatsiooni ja meie ideed ja meie teadmised, mis avarduvad iga päev praegu nende uute energiate metsiku juurde vooluga. Tead sa, sa tunned seda. Sa tunned neid uusi energiaid ka enda peal, ma arvan. Võibolla ei tunne, võibolla tunned, aga erineval kujul nad võivad väljenduda sul ka valudena, sellepärast, et kui sa oled tundlik, siis muutumine. Muutumine on iga hetkeks ja ma räägin sellest muutumisest ja energia liikumisest, et midagi ei seisa paigal. Ja see muutumine võib sulle anda tunda need energiad praegu. Mina tunnen kogu aeg kõdisid. Ma olen nii ülitundlik. Esiteks on mul peale mingi paar nädalat tagasi kuulumise ajal. Selle sama kuu, mis praegu kahaneb tema loomise ajal, olid kohutavalt rasked energiad ja rünnakud ja seda oli üle maailma erinevatel valgusolenditel ja töötajatel. Ja samal ajal need füüsilised transformatsiooni jätkumised ja need valud võimenduvad kõik praegu. Ta on nii võimas ja need tunded. Võibolla sa tunned enda peal ka, et sul on rohkem jõudu ja tahtmist ja julgust. Aga füüsilised tunded on täiesti normaalsus praegu, sest see energia mõjutab sinu energiat nii tugevalt. Ja minul käib kogu aeg, nagu keegi katsuks mind, kogu aeg käivad. Ja ma, kuna meil on hästi palju puuke. Nii sünnivad lood. Minul ennem kanaldus puugi muinasjutt. Ja kui ma hakkasin võtma telefoni, et seda kirja panna, oli minu käe peal puuk. Et kohe näidata seda teile, et päriselt nii on. Ja siit tuleb muinasjutt puugipoisist. Ma nüüd saadan su ära. Ja tagasi ta läks siia, kus ta tuli. Ega mina ei jõua neid kõiki siin ära mõrvata, nii nagu meil on õpetatud. Kui aga litsunemad laiaks või põleta ära või jummal, ma ei jõuaks siis mitte midagi muud teha. Sellepärast, et tänaseks sain ma teada, mis moodi nad minu ümber kogu aeg on. Ja nad on tõesti, nad nagu hiberneitivad, nad nagu on mitteaktiivses olekus. Ja tegin jälle onnikoristust, sest üle pika aja tuli niisugene suvine ilm, et ma olen suvekleidiga. Nad hiberneitivad ja siis, kui sa võtad selle sodi vaiba, noh, mul on hele roosa vaip magamistoas, ja võtsin nagu purutüki ära tumeda. Ja näppude vahel vaatad siis, et mis see siis on. Ma olen nüüd harjunud kõike vaatama, kuna ma ju Miila pealt ka neid korjan. Ja nagu magic. Sa teed talle pai siin kohe näppu vahel. Ja ta raputab ennast. Hakkab jalgu sirutama. Sirutab. Siis ta vaatab, ta on tavaliselt vist siis sellili. Minul oli ta näppu peal sellili, siis ta keerab ennast vupsti teist pidi ja ajab ennast sirgeks ja hakkab minema. Ei tea siis, kuhu ta läheb, aga igal juhul siis ta hakkab otsima alles seda saaki ja seda, kes siis tema osaks langeb, sest tõesti, nagu ma ütlen, kõik vereimejad tulevad madala sageduse peale. Minu külge pole ükski neist tulnud. Sääset mind pole elu sees tahtnud. Nii et, kallis, avama seda. Võta ühendust iseendaga. Hakka toitma oma rõõmu seemnekest enda sees. Tegema otsuseid südame järgi. Nii on. Ja vibratsioonid tõusevad. Ja praegu antakse meile nii palju uusi koode. Praegu ma
seisan siin ja ma tunnen, kuidas mul samal ajal parem käsi hakkab järsku tugevalt surisema. Et selliseid hästi palju erinevaid tundeid päeva jooksul. Ma võtan, kassid saavad ise hakkama, aga eks nad toovad tuppa ikka, sest mul nad ronivad. Küll ma vaatan, et pingi katte peal jalutab seal või jalutab minu käe peal. Ja ma neid niimoodi või põrandal või Miilo peal paistab hästi välja. Kas tunneb? Miilo ei tunne oma villa pealt, et puuk jalutab. Ja kas tunneb iga väikesemagi liigutuse ära, nii et nende pärast ei peagi väga muretsema. Ei ole ükski puuk minu külge veel siiamaani kinni tulnud, kuigi ma neid näen iga päev. Nii et me oleme koos eksisteerivad olendid, eks ju. See on tema valik, et tema on siin kehastunud puugina. Ja samamoodi ma ütlen hirmude vabastamised ja asjad, et ma räägin siia kohe puukide otsa ämblikute juttu ka. Et sa tead, et kõik on võimalik. Mina olen väga põdenud arachnofoobiat, kuna mind rünnati aastaid tagasi. Mingit vuduud mulle tehti ja saadeti mulle koju suured sellised ämblikud, kes tulid ühest toanurgast siis otse diivani poole, telekanurgast diivani poole üle põrandat. Ja no mida sa teed? Ma olin rase, vaatasin Kennetit. Tõused püsti diivani peal ja hakkad karjuma, normaalne on ju. Sest sa ei ole sellist asja ennem näinud. Nii. Ja see oli selle saati eesmärk. Ma tean, kes seda tegi. Tema on oma karma kindlasti saanud. Ka niimoodi oli 3 nädalat järjest. 3 korda juhtus see. 3 õhtul. 3 nädala jooksul. 1 nädal, 2. nädal, 3. nädal. Aga üks neist sai kinni purki pandud. Ja ka loomaaias Mati Kaalu juures käidud ja teada saadud, et lihasööja ämblik. Ega peale seda ma ei tahtnud ühtegi ämbliku näha. Ma olin ikka väga suures šokis. Rasedana. Ja see kestis ikkagi 10 aastaid. Kuni teadvustades hakkasin ma rohkem ise neid vaatama, ise neid rohkem uurima ja nii edasi, nii et ma saavutasin selle seisu, kus mul ei tekinud ämblikut nähes, ei paanikat. Mul olid osad, kellega ma suutsin nagu leppida ja teised koledamad, kes mulle väga ei meeldinud, neid ma natukene kartsin ikka. Aga sa teadvustad, et tegelikult ju tema kardab sind, mitte vastupidi ja... Ja need asjad muutusid päris sujuvaks ja ilusaks. Ja siin olles, siia tulles, siin on hästi palju ämblik. Ja ka siukseid suuremaid ja koledamaid. Mitte ilusamaid, ma saan aru, Tarantel on mega ilus loom ju. Alguses ma ikkagi neid siit nagu hävitasin enda jaoks silmalt ära ja nurgatagused puhtaks. Ja nad on väga kärmed. Ja ma saan aru ja tänan neid nende töö eest, sest nemad hoiavad minu ruumi puhtana. Ja seda ma neile ütlen nii kõva häälega kui ka ilma hääleta. Kuni sinna maani, kus siin on ühed suured tumedad ämblikud, kes tulevad kanalisatsiooni torus välja. Ehk siis nad on seal kuskil pimedas niiskes ja nad tulevad välja väikese tõusu ajal. Noh, mitte niimoodi, et neid tuleb sealt niimoodi välja nagu õudusfilmis, vaid neid tuleb välja 1 või 2. Aga nad võivad ikka ka suured olla, ikka sellised, ma ei tea, korraliku küpsise suurused. Aga noh, nad kasvavad. Oi, ma neid siin lasin alla ikka uuesti ja kuumavet ja kõike. Nad ikka ehmatasid mind päris kõvasti. Kui nii ma nägin, kui üks piilus veepaagi tagant hakkas välja tulema ja ma nägin teda ja ma ütlesin talle. Ära tule välja ja ütle oma sõpradele edasi ka. Niimoodi ma räägin kõigiga siin. Elage oma elu. Ärge tülitage mind, palun. Hoidke mu silmalt ära, ma ei taha teile liiga teha, aga ma ehmatan. Ja see reaktsioon võib sind juba hävitada. Peale seda pole ma neist ühtegi näinud. See oli mitmeid kuid juba tagasi. Samamoodi pole ma ühtegi madu näinud. Ma saan aru, et see aeg tuleb, eks ju. Esimesed 2, keda ma nägin, neid ma nägin rohkem, ma pole näinud, aga noh, tuli sügis. Ehk siis kõik hirmude ületamised, kõik muutused, kõik saavad alguse teadvustamisest. Ma nüüd korjan edasi kive.
mõtle . hakkasin juba õuna sööma , aga ma tahtsin sulle öelda seda tegelikult , et teadvustamisest ja selle teadvustamisega midagi peale hakata tuleb ka . kas siis teha endaga tööd nüüd , kui ma teadvustasin seda , eks ju , ma muudan suhtumist ja niimoodi sa saad teha absoluutselt iga asjaga , mis on sinu elus igapäevaselt . sa muudad oma perspektiivi , mismoodi sa igale asjale lähened , mis toob sinule rohkem hetkes positiivne tunne sinu sees . ehk siis enne igat reaktsiooni mõtle , millele sa reageerid ja miks . jäta reageerimata , kui see teeb sulle liiga . nii on . see pidi siia juurde tulema . vaja võtta need kõik välja , sest neid ma olen siia nüüd sügisesse aega kogunud . iga kord , kui ma kuskil jälle niites jäin kivide otsa , siis ma tõin , korjasin need siia kokku , sest ma teadsin , et ma saan neid peenraäärde ära kasutada . nii et nüüd nad on mul siin koos ja me teeme ühe nurga , kuhu me saame külvata ka kivitaimlaseemneid . isegi võib-olla kaktuseseemneid , ma nägin kohe , et kaktuseseemnepakk oli . huvitav , kas sealt tuleb välja ka üleskutse kõikidele memmedele ja muidu huvilistele , kes äkki ise veel kasvatavad seemneid , palun tehke seda ja õpetage ka teisi tegema , kuidas seemneid viljast koguda , sellepärast et meil pole enam neid seemneid , mis külvaksid taimest . sa pead iga aasta ostma uued seemned , aga kui sul tuleb salati peenras , mis läheb õitsema , las ta külvab . ta juba võtab kõik informatsiooni sinu mullast , sinu maast ja see seeme , mis sealt tuleb . ja kui sa kogud need , kuivatad ära , siis neil on kõigil juba see ümbritsev energia olemas . ta teab täpselt järgmine aasta , mida ta tegema peab . mitte nii nagu see seeme , mis sa poest ostad . tema peab hakkama õppima alles , kohanema nende keskkonnamuutustega nii et tal läheb aega rohkem kui sinu enda keskkonnast ise kasvatatud , kuivatatud seemnel . ja loomulikult on siis toiteväärtus ka samamoodi erinev , eks ju . üks on jätkamisvõimeline , teine ei ole . nii et mida sa oma rakkudele annad , millist informatsiooni jälle . põhisõnum oli see , et suurendage seda seemnetootjate hulka ma viin vahepeal selle ämbri ära . muidugi jaksan , issand , lihtsalt keha ei mäletanud . kõik need kivihunnikud siin sai ju vana kamina lammutamisel välja veetud . oota nüüd , me peame lükkama ümber selle . no näed sa , täitsa ilus pilt tuleb siin ja lõpuks ju . see osa on täitsa puhas . Selma aitab . Selma , kas sa aitad või ? Selma , kuule . kes ? ai , tal on seal keegi augus jälle , kedagi vaja taga . käpa paneb üleni sinna sisse , ta ei tea , kes seal sees on . noh , järgmine on silmapiiril . Nad täitsa püüavad neid jooksvalt kinni . Miilol on ka nii põnev . niimoodi naudivad ja kappavad siin ringi kahekesi nagu . no panter jooksis mäest alla . kabjaplagin on taga , kui jooksevad siin . ma juba näen , kui ilus ja õitsev Õite meri siin on . vaata , mul tulid sõbrad ka siia . uudishimulikul on nii ilus vill . Nad on kõik nii nunnud . aga tal on kõige ilusam vill . ta ikka veel nii vaevaliselt käib , mis ta nüüd on , nädalane ? jaa . küll on mõistlik lambafarmer meil , et tal on ainult ühel lambal on ainult kell kaelas . ja kui ta lehmad siin olid sügisel , siis ka oli ühel , mitte ei olnud kõigil . ta on nii jutukas . emme . Nad lähevad teisele poole lauta . seal on hästi järsk astmetega mägi . ja aktivist .
tema ronib kõikide puude otsas, neid siin väga palju mul ümber ei ole. See on meie ronimispuu ja siis on üle tee. Ta oskab tulla selge ees mööda tüve alla ka, aga seal ta vahest jääb mõtlema ja teeb mingi imeliku potsatuse. Sest suli hüppab alla, nagu panter. Hästi kõvasti müdaki. No, mis sa mõtled, Selma? Nüüd ta vist teeb hüppe. Suli, mis sa arvad, mis ta teeb? Hoppa! See oli graatsiline lennukas hüppe. Kui arvas. Lähen ülesse. Veel ennem jõuab. Mul oli vaja ogalikke veel seal lõigata. Ma sain selle külje nüüd kõik tehtud. Aga ennem kui väike täna peitu läheb, saan ma veel ülevalt ka tehtud. Ja ilm näed, sa muutubki nii, et jõuab kõik soeldustressid veel ära võtta ja tund aega olen ma rapsinud juba niimoodi. Kuule, linnud juba ütlevad, et see hakkab umbes veerand tundi ennem, kui päike läheb mäe taha. Nad hakkavad kõik rääkima. Mis pidi olema kõige parem? Puhkus. Oodata, kuidas teine teeb tööd. Väike läks ära ja ma lõpetasin siin selle kraapimise ära. Tõin need seemned. Näed sa need, ma panen kõik siia järjest nüüd. Ma lihtsalt iskan, et siia laiali. Ma annan selle nüüd looja kätte ära. No nii, ja need mul on ülevalt ka kõik puhas. Ääret toppisin ikkagi selle ülemise heina. Ja tead, mis ma mulda ei pannudki siia peale praegu. Ma lihtsalt külvasin need seemned ära. Tegin tee ääre puhtaks. Ja ma näitan sulle, mis ma tegin selle. Lähme viime selle siit ära. Ämbria. Näitan sulle. Kivid. Tõin siia põhja nendest. Ja siis saab jälle tuua ju jõe äärest kive juurde. Nii, lähme viime selle sinna, kus ma kõik nad viisin. Näed sa, need ilusad lipid ma tegin selle peenra jaoks. Need ootavad. Siin on nüüd see üks kivik taimla. Ma arvan, et siit tuleb mäest vesi ja siit tuleb ka minu kuskilt mingi ära vool. Vaatame. Kas see koht üldse on nende lillede jaoks? Kui ei, siis ma külvan siia uued seemned. Ja võt siin oli mul selline metsiku raudnõgese pesa. Ja mõtsin, kuidas ma selle nüüd ära lämmatan. Teisel pool aeda on taipa. Ja ma tõin siia kõik need heinad. Näed sa, kõik see oli siin ka sees pool. Need olid minu pikkused, kui me tulime. Oli siin selline. Ja siia nurka ma hakkasin tegema sügisel. Ja kiisud tegid endale siia läbi ja üle käigu. Eks siis ma nüüd selle siia natukene tõstsin. See pind juba talvega tõusis. Sinna neile tegin käpaaluse puhta. Tõin neid ahju. Võt nii. Siin mul on see viimane ämber. Ma viskan selle ka siia. Ja vaatame, mis edasi hakkab saama. Näed sa, kaarnad lendasid mingi aeg tagasi ja kohe üks ütles mulle midagi. Ma küsin, mis ütlesid nüüd? Mis tuleb? Kes tuleb? Kus tuleb?
vihm tuleb ja vihm ongi siin. Ma jõudsin oma asja ilusti korda, ainult sodi on kokku püskida. Sest vahepeal võttis mu tähelepanu. Oh, see kena preili siin, keda ma siin käest nüüd söötsin. Minu pool on rohelist rohtu, nii et ma kitkun ja annan talle siit oma käest. Ja siis ta hakkas kummerdama mulle ja näitama, et anna veel, anna veel. Ei, Milo. Näed sa. Ja mina käin ja korjan ja annan. Ja siis ma sain taga nii palju sõbraks, et ta lubab mul musitada ja kallistada. Ja hakkasin teda harjama, sest talle see nii meeldis. Ja mõtlesin, et näed, ma ei ulata sinna nokastraat vahel ja ta ise tahab ka siia pole upitada. Et ma pean teisele poole tulema. Ma pean teisele poole tulema. Selle peale kukkus mu hari kohe sinna poole. Nii et ma peangi teisele poole minema. Võt sellised sõbrannad on mul siin. Aga neil ei ole nii rohelist muru kui mul, näed. Ja selline suur vahe on. Lambakari just oli ju siin peal. Nemad tulid peale lambakarja. Tule, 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 tule siia. Ehmatasin sind. Kas ma ehmatasin sind? Ei, ma ei ehmatasin. See nooruke on seal ka nii ilus appikene, kuidas ta vaatab. Jaa, täkku alvab kõrval, magab siin. Kuulab iga mu sõna. Jaa. Aga ei tulnud ühtegi peotäit võtma ära, annab kõik sellele. Kolm printsessid on siin. Mul ei ole ennem olnud sellist võimalustega suhet luua. Nüüd kukkus mu kinnas ka sinna. Ära seda ära söö. Ära võtta. Kuulab. Vaatas mulle nüüd silma sisse, pani oma nina mulle põue. Juu. Kohin on tuge. Sadanud on palju ja lumi on üleval ja see ju sulab järjest annab vett kogu aeg. Juu. Kamp on kõik koos sinna. Ilus musta. Joo, ma lähen lõpetan oma asju ära. Meie tänane päevatöö ootab siit kolimist sinna nurka. Ja mul on uus riida tegemise mõte täna. Nii et ilm tuleb meil imeline, selleks päike just tuli meie õue peale, just tuli üle serva. Ja on meiega terve selle päeva, kuni ta läheb sinna juba. Ja täna läks tuntavalt varem valgeks, sest eelmised päevad on olnud pilved ja ma pole näinud seda koidikut. Siis täna oli selge ja juba pool seitse hakkas koitma. Võt selline suur vahe, viimati ma nägin, oli pool kaheksa. Seni oli meil nüüd pilves hommikud, et ei näinud seda
Vot sellised toredad uudised. Me lähme lappima.